lo faile li machuku e ofo ye le mamalu e ofu le li le malosi o fusia ia o ia e fatu mawina foi le rolangi e le fa'aitia e tu maulo no fa'ali talu an mua talu mai le mamau lava oi Aoao lo tātou atua lava ia, tātou foi o le nuu o whānaina ia, ma le lafu māmoe o le lona ao. Amen. Le ali ie, le atuae, lo mātou tamae whamamau, o le tupu sili sili lava la ua fio i le langi lunga, ma le lalolangi i lalo nei. O le atuae ofu le viinga e pulu le mamalu, o le atua sili sili ese mai le mavau e o atu lava i le whamavau. Le mawhai lava o na whalata lata atu le tangata na e whaia i le mea te a whio ai, a wā oe le atua pa ia ma matautia. Le ala leo le mātou laulau tutu ma le loto mi ngau teli. Mātou ole ma whātonga atu i lau suafa le ali ie. Ina e whio mai e ale le mana lua ngā ngasa. Tau tōlua ina i mātou umane. Ao mātou atu i au luma i le tāpua i ngā whaitele a le Pulega. Se o mātou vi ia lo mamalu e tusa i loa lofa tele ma lo whamaonu. Mana wa mai e le mana loa ngā ngasa. Ia tono malele ia le tāpua inga a mātou whaia. Ina ia tele ai pēa le viinga e pale ai lo suafa e whawawau. O Yesu Keriso o ala atuai la mātou li talo. Amen. Saio le whasalonga tāpua inga. Lea ua o i le teimi e whapai nei, tātou taulanga tupe, te on Saofa'i, o Aoao, ma le minu sia o tātou Pulega, i le fwoi tausanga. O lea ua o tau whaafonga le tala atoa o le taulanga, mai le tausanga i lua wha, ia male taua onga nei tausanga o lima. E mawhai ona Faamanuia Elisa, e maisa lau whātua, ma lo tātou tari tonunga i tāpua inga, ma whapea. Ma le tausanga te nei, ma le tausanga le nei, o i loa le se sene. Whaifon whapea nenis, te se i ua pau le taulanga o nei tausanga. Tātou le whaitaunga. Masani o na talanoa le whainga luenga ma talanoa le ale mea tau le taulanga si. Te le ama whawhonga o tātou. Ma pēr foinis o le taulanga sili o le mea o manta ino malos. Malo mawhai. Mai nisi o le taulanga sili e la ala ainuma. I lona whapoponga mai lea tausanga, i lea tausanga. Saofa'i mai tau. A le taulanga sili a le tangata, tusa mawa onga kevisu. O le ave o mea uma, ua te popole ia oi. Lona winga e fōlinga mai. O lau taulanga ua ofoina, o le mea sili lea nei atu e wa matu uma, i le atua, te le popole e whapewhia le aso, Taeaua.
E te leo popole pe whapewhea lo mainga ma lau whanau. Pe seal me utu ela utavale pe e toi foi le Asoiva lu. Tau nang sili na. O le mele na whamai Yesu a le taulanga le nei whawhine mativa. O sili lea I luma o le atua. Aisea le iasi simea o te toi whawhine. A me uma I leo te popole ino na ona. O leo watu I le atua. O le mea na le atua e whai o le tausi. O whamadia ino na ona. Faia'aua e whai masui o le Saofa'i. Nei nane o nei o tātou mātua pensione malolo. Sunga e alua atua, malwhaletua. O e sa nofo inu manei. Mai lātou foi sa lātou foi Paia'aina taulanga I taimi o tuana. Watu ele nganga Faafetai tili. Wea maawalunga le tātou Pulega. I le nofo a whalesa mai ka le sia maolotu. Mai se au tau sunga I whawhiangainga o whaletua. Le to e tau whamatalaina, le uinga o le olanga, ma mea o tutuku, ma le nei mai tau. I lo tātu no nofo I le neilu, ma le tūlanga o Elisa I fuanga. Hui lea. Lea o mātou whalongolongo I lo maau. Lo tau ti ngā. Ua le ngata I tupe o Saoina. Lo so I fua whangaina I au lotu mai kāresia. O lo alofa atu I le whaife'aua. O lo whawhanga atu I le tangata esi. O lo alofa atu I le tangata maa. O lo whamaoni I lau ngā wenga. Ma mea o mai te whai. O lau taulanga na. O mai mātou le Australia na le ayam Saofa'i. Dunedin, kasi na o tū taulanga. O tū mao si o sia. O tū tingaina, o tau le mamoi, ta sina taulanga e whaopoko I tupe ia. Me lea tātu te langona I le loto Faafetai I le atua, tele na wālo na alofa mai. Upo le tātu Pese hoirili, tau ia o se mea I longa. Tātu a watu le nei taulanga ma o tātu loto ma nganga whatu atua, I le atua, I alofa matalia mai. Se o tātou tutula. Yesu e o te whia whai. O lau tauna. Tatalo e fiafe maafe miliona ma miliona ia mātou auro, ia mātou tupe, ia Mataua e fia ni aso mātou te ngālulue ai whātino mātou tofi mo mātou walawina
O a foi mea o mātu wanga lei malolofa atuai e o tangata pōpua ngātia. Ua le tusa lava lea ma le taulanga sili sili na e tapena le atua na ala mai a Keriso Yesu. Ua mātou laulau tutu ma le anganga Faafetai tele. O no nei tupe tele ma nei mea alofa e tele na wā. Ua e whaasoa mai mo le ola manuia o tangata. Ua mātou tatalo le aliye. Ua tuina atu nei tupe mo le whangaina mo lau ngāruenga. Ua tuina atu whātasi ai ma le soi fua o tangata whātuatua I Aoauna e o lava I nei Tama ma tina mātutua tūpulanga ma whānau le nei Pulega. Se o mātou whaitaulanga I Laufiso awa le tamae, talia maia, whāpaia ma Faamanuia. Ina iawi ia ilo Saofa'i lea no. Yesu ala tuela mātou tatalo. Amen. Nana ina na Faafetai. Ole a tātou I Pese I le Pese o saunia, e lau fai Pese le whakasai tantini, a mai au lea, na tūlai lea, o le sunga ia o teta tau le alo, o le whailau Tusi, o le tātou Pulega, ia mō le whonga ina o le tala Faaleagaga. Oh
whaafungal tātou Pulega i le tala mai a whale lotu mai tāua foi i loutou silafia le tūlanga o iei tātou Pulega. Me se lava o mea alofa tangata wa whaatangata i nai tātou lotu mai kālesia. Ia o i lātou fuina, ia o lea e tōfu sao, ia wale ati a ina o le kālesia Aoao, ia i tupe ia o umanu whaapaia. E o te manatu e tāua foi tātou mawhawhaupea, ma le loto Faafetai le atua i nis, o e sa tātou malanga whaatasi mai. Lea ua afe ane na lātou wholaunga, ma mua atu i le langi, mau whātasi, malo tātou matai. Kumalau atu, se tātou tutulai, malminga, tātou te Matalevai i lātou ne. Le alielo mātou atua, o lena e whausia ina i mātou, i laufina ngalo ina ia mātou ola, ina ia mātou ot. Ua mātou whaalonga ma le loto Faafetai, iau mea alofa tangata ua whaatangata ina ai, le nei Pulega iau lotu mai kālesia. Wa mātou sanga i loa atiri ai lo whamaonu. Wana e whetalai mātou te o atu i no oma. Whai mātou mō so e tala i atu le tala le lei. A o lawa fio foi e te whoa i tangata, la tō te atia e ina lau tala le lei no mai kālesia. Peta iane le atua wa e foa i mai le tua tele, a wa e a mianis. A wa oio le atua na e foa i mai, o e foio le atua i te toe ave seina. Ia vi ia lo suafa, i le soifua au auna ma le ola ngā lulue, o i lātou o e sa mātou whita i tunga le whiau ma le ngā luere. Aua mapu atu ia ao o le anga le lei ma le alofa tu noa la ufio. Ma ua whaatasi ma la ufio i lo mālo tu mau whawau. Aua mātu tatalo le atua. O lato sao taua a wā le atia ina le manuia o mātu wainga. E o lawa i le kāle sia ma le nei Pulega. A vatu ia e whai mavi inga ina namu i au luma. Ai ao mai o lātou o langa o ngā ma le tāua, i o mātou o langa i aso nei. Tu mau i lau fio lovi inga, o na le talana mātou whālongo ai, i au tangata, ma e wa e fwoi mai, i awi i aloma mana. O Yesu ala toela mātou tatalo, Amen. Le atatu le pese ua saunia e le awhai pese le whakasa i Timaru a mai o lea tūlai le sunga i Asoiva Saofa'i ia mua tātu tatalo.
sanga o le tatalo o le Faafetai, Faato'esele. Mori atu ni tātou mana o ngai numa o le atua, tātou ifo ma tatalo i le atua. Le atua toru tasi pa'i ai, o le atua le Tama, o le atua le ana, o le atua le anganga pa'ia, o le atua le wafio mai le vavau se ia o i le whaavavau. O le fuafuanga va'aia na whaia i lau mata i sau siri. O lo whātusa pa'ia fo ina e whaia ai le tangata. Ma le wha moe moe ina ia i roa, o na mafuta ma vivi i atu i lau wafio ma le lea o roa. O poto poto lau whanau whātua tua. O lau pūlenga i Otago nei e sirevi i ngā ma le whaane e tanga i lau wafio. Awa o lau wafio o le alefa ma le omeka. O le Amataga e le eise ngataanga. O lau wafio le mātou atua. O le atua ami o tonu. O lau wafio lava o mātou whaona. O lau mamalu ma lau siri siri ese. E le ma whai tau lia lea ma ua le lava ni a mātou upu. E wha leo wai lau suafa pai. O le malama lama o lau nofo ari e se suru maninu ma pupula marosi. E o ifo lava i le loloto o le pongisa. O le mafuanga lea. E le na tia ino mātou whaatau wha i lau sira whangapai. O mātou Faafetai. O no loo manu ia pearo pūlenga nei. Mai lava i lau au na whaife au Toeaina. Mare whare tua mare aina. E le Tama lo mare whare tua mare aina. Re vasenga o whaafeagaina. Ma whare tua ma aina. Au whainga wenga te tofi i Aoao sosoani. A o rātou whare tua. Le Saofa'i o tia kono ma o rātou whare tua ma aina. Ainga ese arau Pulega nei, ta mama tina matutua se ia o lava i lau whanau iti. Faafetai ua taitaina mai na mātou mafutanga, o le whainga me i aso ua tuana i atu. Le nei ua mātou whaitapua inga i le aso muri a le mātou mafutanga. Ua mātou tatalo i lau fia. Ua mai a foi fe au mga ruenga sa fe ngai ai marau whanau de na vai aso ua sola. Are ngata i lea ua mātou Faafetai i lau afio i lau puipuinga. Manau leu ina ia i mātou. O le usu atu i tai au mare mānawa mai. A osu enga foi sa fe ngai marau whanau a onga. O le eise tala vare o whakore inga i mātou. Ai ua na o le leo le fia mare ori i lau afio. Ono lo o manu ia lava o tangata i lo alofa ma lo wanga de dei tau simai. E vivi i ma Faafetai a lo wanga de dei. Ono alo wanga rubenga ma mana sa e whaia. Ua whai lea ma whaalinga lo ma maru siri ese. I o mātou tangata whātau. Mātou te Faafetai. I lo tamawa inga ma lo alofa whaasoa mai i awara ese. Oro o tausi ai ro mātou wola i le tino i le aso ma le aso. Faafetai i lau afio. Ono o tāleni maunga whaua e whaina mai mo i mātou. Ina i a whaunga ina i ai ro mātou wola i aso. Ma toi whaafo i atu ai le vi inga i lau afio e whaavavau. Faamanuia ro suafa mamaru. Ona o au afionga pa ia. E mātou te whaitau ma usi tai ai o upo o le ola, e nā te Aoao ma whaatonu i ro mātou wala whaatuatua. E whai lea masuro i o mātou vai, ma le malama lama i o mātou warau. Pi ia rau a fio, i ngaro wenga ma mana rau lavanga ma pa ia, o mātou whisoso ani siri, o le anganga e nā te au maia le roto tere mana mawhanawhana. Ma whaamaro sia ra mātou vai i taipu. O mātou Faafetai siri. Ono le tongi ona na saunia la waro pero i Jesu Keriso. O lona maliu ma lona toitu manu malo mai le oti ma le tunga mau. O re ua mātou mau ai le avanoa i le ola whaavavau pe a whai.
e moni lo mātou whātua atu i lau fia. Ia tō mau atu i lau fia o vi inga. Le Faafetai ma le Pulega ma lava nei se i au e le whaavavau lava. Le atua mi o tō nui. Aloa fio e le i la, e le pōna. Aloa fio foi e sao matonu o whamasinonga uma. Ue sira fia le i fonga rau e kare sia, e le ne tai a. Whamangano i mātou tai to atasi. O a mātou a mi yonga ma winga le manuia e whāria pēa i asu uma. Ua re tutu salava lea ma rau sira sira. O a mātou la fonga ma upu whaasau siri. E manu ai loto ma whinangaro a nisi o mātou uso a tangata. Ai siri ona re tusa i rau whaafonga ama. I e arofa whaamangalo i mātou. Whai to toa o le anga sala ua mātou te talaina. Ua mātou no nofo foi i no foa a e tau imu. O le sava vari o mātou vai i ala a e a mi o le anga. Ua vea lava lea maala ua puniti ai le mātou tama whai atu marawa fi. Lea li ie no mātou tama. I e alofa ma whamangaro atu i e ua i tamai. O ai foi ua mātou angare ama ai, whamangaro o mātou sisi. O tuina naunga ma mea whaafia fia o le nei lalolangi. Ua tō singa ngō fia ai o mātou mana o marangona. Ai ua whaatua tua nai lau fia o marau maruenga. A so ronga manuia ma le leire soifuanga. Ua ngaro le Faafetai lau fia. Ai a whea ngai roa ma whaafita auri ua le eise fufo. Ona vave lava lea ona mātou tapa lau fio. Lea tuai. Liu aro mai au fufonga arofa. Ua mātou ai oi ma whaatau ana watu. Oi mātou lava. O tangata re atua toi o uma. Sina mataua le toto pa ia alo alo Jesu ke riso na whaamaringi ina. Ina ia whai ma vai la au. E fufuru matafe este ina ai o mātou se sema ngasala, ai atou fotu ai se mara mafo. Toi a vatu ai i mātou i mafutanga ma whanawhana ma rawa fio e whaavavau. O mau atu e rawa fio e vi inga, e whaavavau la. Le atua whaafonga te tā loi, e tasi lava le manuia o le langi. O le manuia siri foi le e tausiri o ai mātou lau whanau whātua tua. O le maua lea o le mawhutanga maraua fio e ala i le anganga pa ia. O le anganga o Jesu Keriso e taitai atu ai mātou i lo mālo e whaavavau. Auro mātou wola ai le nei lalo langi le tu mau. O sila fia i laua fio mea au ngamo i mātou i le nei ono. Mātou te tatalo ai le atua. Ia Faamanuia mai i lau Pulega. Faamanuia i lau afia o lau au na whaiwhiau Toeaina ma le wharetua ma le ainga. O ai le marosi, le tino le mawhau ai siri i le anganga. A wale whiangai i lau whiau ma lau ngaruenga e le ngata i te taunu i le ekaresia Ashburton. Ai whaapena foi i lau Pulega i Otago nei. Alofangia foi i lau afio. I au whaingaruenga te tofu. I te tonu a lau Pulega nei, o tia kono te mama tina matutua se i o i lau whanau. Fo ai le mau e tele ma le te mau a inga rau a fio e whaatino ai whaiva matiuti, o e te tofi e ngā ruea. I o atu ai, i o aoao ma le rei, ma Faamanuia ia te i dātou taitotas. Mātou te manatua ma le alofa, o alo ma whanau o loo iai te tono rau polisi whaafaiwhiau i maru. O au na mo le lumanai o le tana le nei, o lupe whaalele o le nei Pulega alofa lau a fio, ma fōa i atu vai le marosi ai rātou, a wale ora o tauina. Tā pena foi e lau a fio, sui o le nei Pulega ua whala auina i lau a fio, mole ora o tauina i polisi whaafaiwhiau i maru. O le nei aso sa pati whaapitoa,
O whainga taulanga e kare sia ta i tasi ara Pulega nei. Ua mātou fōa i tupe ma taulanga Pese. Tau lava i whailoa ai no mātou wanganga Faafetai. Ono Faamanuia ua e se Saofa'i mai. E le whaatusaria mātou taulanga whaatauwha. I le taulanga siri na saunia mo i mātou. E ala i le soifua Iesu Keriso no mātou whao. Ai mātou te tatalo. Ia whaatupu Toeaina pēa no auina mai mo i mātou. Ia mātou i lore manuia ua maea o na tā pena ina e Laufiso. Mātou te tau mawhai atu ai e ofo ina o mātou wola atua e Aoauna launga penu. Faamanuia foi e Laufiso le e kare sia Aoao e le ngata i New Zealand nei. A o le lalo langi atoa o lo whiangai ma whai ngā tauranga. Mātou te tu ina atu bea i Laufiso. I rātou o lo whāta o toria i maota ngasi. Ia whāmalolo ina i rātou i hoa aoanga rerei. Ina ia whaafo i siaro rātou mārosi alofa ngia fo i Laufiso whai lele ma pepe fau. Whaapea tinharo o tau ave ina o roa tāua. Ia tausi a pea i rātou i hoa aoa rofa. Mātou te mana tua foi le lalo rangi me vesi. I taua mamisa. E mei se whaamai ese o mala whale nātura. Alofa Laufiso ma apa atu iai o aula veai ia i rātou o awhia. Se taimi o na mātou whaarongo lea. I lofina ngalo fola mai. Launga Laufiso e ala i auna filifilia. Tala foi na mātou whaarongo. Ina ia mātou manino i lofina ngalo fola mai. O a mātou te talo ia re i. Whaatasi ma te talo re leo e le roto o le tangata lava ia. Mātou te ofo ina o mātou i Laufiso ia whaia pea lofina ngalo. Ai tuku o mātou roto. O a mātou te talo. E ala atu le suafo Iesu Keriso le ali i mare whaora. Amen. Nole nei Molimau Faaleagaga whanau. E leo sauri mai whanau tukulanga. Whakasa i Timaru. E tu saofa'i le whasino manga le tusi koe tau waso. Poto o le filifilinga sili. Poto o le filifilinga sili. Mai le tasi o Faia'aua. Ona abatu le whaamai. Toma fiti e tō mai e se sero na toma fitika. Ona me vesi lea. Po ai e poto. Fai mai le foi tau o le Faia'aua. Pea na le se anoa ia. Se manu e le fo mai. Whanau a male tutoa le tasi o rohia o lo tautoa. Ona ia whapea atu mea Matalevai o nana. Nau se suma le tamaitai fuma. Nau se suma le tamaitai Faia'aua. E te rotu tuse le se na ia tamai toi fuma. Whasaka mai le Faia'aua pai atu. E o ia toa e le loia. E ana le se anoa au e te le loia. E tau mō le ase singa le suma le whapea nenga. Ona ia whapasili lea. O le ale mea wa malo ai. E whai mai le Faia'aua. Pea ana le se anoa au. Tau te le pupoto ma Tama mai. Ona ia ai le ilunga le suma le whapea nenga. Ma whapea ana fwoi tau. Au ngase nase yopu. Whamauina ai. A o le poto. E maua le whea. Po i whea fwoi. Le mea o iai le mawhauwhau. Lau Pulega e o whea tau moli le nā.
leo le Tatalo Faai'u le poto solomona le mea lofa le tua na ia ofo ina atu ia te ia e pei ona bala au iai le atua solomona ina e whai maia Pese ase mea o te matua ia te le ali ielo o tua ua e whaiarau au ona matupu Aoao lava se tama I titi o te le inoa na ulu whafo ma ulu whale o lea e fua I mai ai na au na o le loto matala ma le poto ina ia o Faamasino I lo nuu awa po ai na te mawhai ona Faamasino I lo nuu nei ua matua toa tele Solomona Ua fua ina atu ia te oe le loto poto ma le matala Ua fua ina atu fufuki ia te oe atoa mo e te le whatoa mai ai o le oroa atoa o le mamaru
se le sao tāua ma le Molimau a tātou whānau i nei whainga taulanga. Le tātou pese le atua i le pese o Saonia, e lau whai pese le whakasa patufa. Umana solea ma le whaitawina o Tusi Paia, e le sunga e whawhiangainga i Matalevai Laufiso. le whaitawina o le Tusi Paia. Tusi whiwhilia mai le whengen tuai. Pata oto, a lona mta koe wala.
Tātou whaitau whela whalafo ai ai, mai le whaiupu bua. Se ia whaangata mai le whaiupu e luas kumatasi. Mata oto, alona mtau koe valu, tātou whaitau whela whalafo ai ai, mai le whaiupu bua se ia whaangata mai le whaiupu e luas kumatasi. Ma whonga maia ia whiong maia lo tātou tua. Le ua wala uea le poto, ma le o tele mai le whautauta. Ua langa o ia i le tu o le pui, i le ala o le ai, i le mea ui atu ai i le whaitutoa. O tau e whai ngofi e, i o tau i loa le whautauta. Ma o tau e vālelea, i a loto matala o tau. Wai tau tala lo mutu ma le whamaonu. Ao le ami o le anga, e ino sia lea i o lo mutu. E sao malapa ia i le e ua ngona, e tonu fo i e ua maua le poto. Ua e sili o na le lei le poto i penina, ma mea whawhiawhia o malapa i le tusa maia. O le matau i le li, o le ino lea i le leanga. O le whaamawalunga, ma le loto fefete, ma le ami o leanga, ma le ngutu whaapio pio, o te ino iai. O au e tupu ai tupu, e pule tonu ai fo i ali. O te alofa atu i a te ila atou e alofa mai i a te au. O e sa i ili mai fo i a te au. La atou te maua au. O lau fua e sili o na le lei lea i le au, o le auro le lei lava. O mea fo i e tupu mai i a te au, e sili o na le lei ia i le ario sili. Ma le luasu martasi. Tusi fai tau mai le whea ngai fou, koronito mua, a lona mtau ku mua. Tātou fai tau whelafo ai ai ma le fai upu e sumara balu. Se ia whaangata mai le fai upu e lua sumara lima. Koronito mua, a lona mtau ku mua. Tātou fai tau whelafo ai ai ma le fai upu e sumara balu. Se ia whaangata mai le fai upu e lua sumara lima. A wāore mata upu sa tau o le valea lea i e o malaia. A o le mana o le atua i a te ila atou o lo whao laina. Po i whea le tangata poto. Po i whea le tusi upu. Po i whea le whiriwhiri ngā o le nei lalolangi. E le wa vea ea i le atua le poto le nei lalolangi mavalea. Walo fai mai taia i se fai longa, ma e leni o lo sa ili la tau le poto.
peitai o e ua malauina o iu taia ato mai leni ua fai ke riso ma mana o le atua ma poto o le atua ia te ilatou. Ua lea o le atua e sili na poto i tangata. Le vai vai fo'i o le atua e sili na malosi i tangata. Ia Faamanuia tele mai le atua. E ala ke tātou whai tau, whālo rongo. Nisi oku mai ana whio pa ia tū pau pēa i ana whio le malu na mihinga. Nei se iau le whāpau. Amen. Mai al pese o saunia e leo fai pese whakasai na kako. So tulele wa noa i le tātou. La mana ami o le so i le sunga i le Faia'aua. Fenika Faaleagaga sunga i le foma. Tātou pese saunia e whakasai na kako.
o le launga le soafa mamalu o le atua le Tama, le alo, ma le anganga pa ia. Mo le matua o le launga mai le tusi na tātou faitauina mai le whengainga tuai, tusi ana poto Solomona o whaingoina o whata o tolon matau koe wale. Whaungaina se vaenga o le whai pesikulu, whai mamatua o le launga. Ka whonga o te faitauina. Ia o tō talia la ua o atu. Ma ia talia le poto e sili le auro au ki tusi. Me le manatu o tu o le nei aso. Poto o le fili sili. Ta ua atu nai lo le auro. Wisdom, a better choice, better than gold. O feso taine le ile manatu o tu o le nei aso. Ma la unga na tātou whaalongo ai aso o tua nai o le tātou mawhitanga whaakulenga nei. E le aso mua, ngā luenga na whai e Solomona, i mea sili e maua i le lalo langi. O le auro na ngā lue ai ma le whaai tete mo le atua. O le aso ana nafi. O mea le mawhai o na whaatau ina e le auro. O le poto mai le atua, e whai ai whaamasinonga tonu. O le nei lata e au, o le poto, o le whilwhilinga sili, tā ua atu nai lo le auro. E tau le toe whaamatalaina la, tā ua o le auro. Se maa tā ua tele, o na fōlinga fo i au le lei, o lona ta mau a inga. Ua whai ai le auro maata whaalia, o le tamau a inga o le lalo langi. Ilo tātou o langa le nei lalo langi. O lo sa ili ma tausini o le tele o tangata. Tuli loa le oa ma le tamau a inga o le lalo langi. Ma le wha moe. Ia mau ai le fia. O nisi o lo sa ili tō whinga, ma tūlanga mau o lulunga ma le wha moe. Mau ai le tau le leia. Whaamali e ai mana onga o le loto. Pei tai e tō tele wa au sia nei mea o le lalo langi, ma lato to e Molimau mai. E le mawhai e le oa o le lalo langi. Po o to whinga mau o lulunga po o le tau le leia. O na whaamali e ina le sa linga le tangata. Po le ale winga o lona ola ai le nei lalo langi. Po le a le ola ami o tonu. Po le a le fina ngalo o le atua. O mea ua ave iai le wha mua le tangata i le lalo langi, e mawhai ona wha matala mai e le auro. E whai mai upua le poto o matua iai le laua. Ia o tau talia la ua o atu. Ia talia le poto, e sili le auro au bitu sili. O le lui al tala le leile nei tai au le wha matala ina mo tātou. E aise ai sili atu ai le poto nai lo le auro le lei. E aise ai e tatau ai le tangata whātua tua na sa ili le poto o le atua. Ai le o le oa ma le tamau a inga wha le lalo langi. O le tusi e whata otu. O lo oitu tonu o le tusi pa ia e peru o le ngangana lea na mumua tusi e le tusi e whata otu. I le vaenga ua whaingoina o tusi o le poto. Ko o le wisdom writings. Ia ile tusi a yoku salamu whata oto whai laua Pese a Solomona. A o le amatanga lava o le tusi lea whata oto. Matau ku mua le whaupe lua e o le fitu. O lo whata oto mai a ile wha moe a toa lava o le tusi. Ina ia i loa ai le poto ma le a o ina. Ia maua ai le ami o tonu ma wha masi nonga o ami o saka. Ia maua ai le wha au tauta o le whaingo fie. Ia maua le mawhawhau i le tau le alea. Ma ia atili ai o na poto o le o putu. Ai tau a lunga lava i le whape mai. O le matau i le tua. O le amatanga lea o le poto. O lona winga o le poto i le manatu o le tusi a whata oto. E lena o ni whaasinonga o a mio e au na whai e le tangata.
o le whaavae o le poto, o le whaatauaina lea o le Laufiso tai o le tangata ma le atua. Mai whai upu na tātou whaitauina o le poto o le atua o pai o se tina. It's a feminine word. O loo tū ma tauwala au I mga ala ma whai to toa o nuku ma taulanga. O luna winga ele o lafi le poto o le atua mai le tangata. O loo tauwala au mai le tangata I so se mea o iai. Ai mai le tangata whai o fie. Tangata lea wa le mautonu po le ano na wala wina mai le atua. Ia o tau I loa le whao tauta. Na wina wa le whao na fia au mai le atua le whao tauta I le tangata le mautonu. I ta ia ese le mea o ave ia le wha mua le tangata. O le tangata wa lea po le tangata e te te lea o oina. O lewa na fia tuku maia I le atua le loto matala. I ta ia ese le mea o ave ia ila na whatau. E whailoa mai ai fo ia le whata oto. E le whailonga lanu le wala au le poto o le tuo. O le tangata whaingo fia po le tangata te te. Pe mauoa pe mativa o le hata mai pe valea. Pe tau le leia pe inosia. O lo tu le poto le atua I mga ala. Ma whai to toa o tau langa e nau mai malana wala au. Tau lava o lo tātou tepa atu iai. Ma wha mua I la tātou whataua. Lona tau mwhai mai. O le poto o le atua e wala au mai le ami o tonu. Whai mai e ino sia e ona lau mutu le ami o le anga. E tau tala ma le tonu e le aivo se upu wha ole ma le wha pio pio. Wanga ia o amio ale poto o le atua. O se tai e le ia le poto o le atua e tinga ina I tangata. O se pule e le ia le poto o le atua e iu I le pule sawa. O se whai unga le tangata e le ia le poto o le atua. E tau nuku I le masei ma le wha ma le peina. O le poto o le filifilinga sili. E tā ua atu lea nai lole au. O le poto o le atua wha mai paulo I lana tusi a koronito na tātou whaitawina. Ua whaike riso ma mana o le atua, ma poto o le atua, I tangata uma e ua wala awina, iutaia a toa ma e leni. O le mata upu le sa tau o whaingoa ia paulo. E le whata ua ina I la tau o maalaia, a o le mana o le atua ia te I tātou o loo wha o le ina. Our main text from our reading this morning is from Proverbs 8. I've used part of verse 10. And it reads like this: receive my instructions and wisdom rather than gold. The theme, according to the EFKS lectionary this morning, reads, wisdom, a better choice, better than gold. While most people in the world pursue money, wealth, status, and fame, they will eventually find out that no amount of gold will satisfy and fulfill a person's soul. The book of Proverbs reminds us the wisdom of God leads to eternal life. That is why it is more valuable than gold. Wisdom speaks to us personally, urging us to choose knowledge from God over treasures of the world. Choose understanding from God over earthly gain. Proverbs speak of wisdom as a woman who stands at the crossroads, in the gates of cities where people are making decisions, and she calls out. That means wisdom is not only available to every single human being, it also does not whisper so that it's hard to hear. Therefore, according to Proverbs, wisdom of God is accessible to all, and it calls out to everyone.
if only they would turn and listen. We have read Paul's letter to the Corinthians, that this wisdom of God is Jesus Christ. Through Jesus, we can return to be with our Heavenly Father. Through Jesus, our sins are forgiven. Through him, we receive the Holy Spirit, who leads us to truth. And through Jesus, we are transformed by divine wisdom into new life. Brothers and sisters in Christ, choose wisdom over gold. Choose righteousness over riches. Choose Christ over everything the world has to offer. For when we choose Jesus, you receive salvation and inherit eternal life. And when we walk in God's wisdom, our lives become a testimony of his grace. May we echo the words of Proverbs in our hearts. Receive my instruction and wisdom rather than gold. Le Pulega Otago. O le poto elena o ni mafufaua. O le poto fai mai le fata oto o Pese i o se tangata o lo tawala au mai ia tatou. O le poto elena o ni whatonua, o lo tātou Faaʻaola lea. O le poto elena o se taʻiala, o le tala lelei ia Iesu Keriso. Le poto lea tātou te mafuta ai ma le atua, e mangalo ai fo'i a tātou wanga sala. Tātou maua i lea nganga pa ia e fesoso ani mai ai tātou. Tātou te ola ai se ola fou, I liwina I tātou e le poto o le atu. E le pei o le oa ma le tamāwainga o le lalolangi, e muta o whaangata ini. I ona saunu o le tamāo Pulega nafu. A o le tangata e whaamua mua Iesu Keriso, e maua le ola e whaakau. Le a inga whaatua tua o le atu. Filifili le poto o le atua, ai le o le au. Filifili lea mi o tonu ai le o le tamāwainga o le lalolangi. Filifili Iesu Keriso. Ia sili ona ave I ai le tā whaamua ai no se isi lava mea o le lalolangi. Tātou I ai le tā o whaitaulanga I le nei asu. A whai ole o lo sili ona tā ua ia te oe maau o le poto mai le tua. E o lava la I le tā fuai le taulanga. O se vaenga o lo tā ola tā puaki. Ai le o se whiau o fosi ma whaitoa. O tā whaitaulanga I le atua I tupe, e le ona e matinga o le atua pe mana o mia e le atua ni tupe. A lo tā loto ua masua sua I le nganga Faafetai. I lona lofa fua mai e ala I le mata upu o le sātau. O lo tā la noa I pai. E leo se te tongi o le lofa o le atua. A o le whaino ina o le nganga Faafetai. Tau whaino o le whaatua tua ma le wha moe moe I le tua. Ua sili atu lea nei lo le auro po tupe. Se isi lava mea o le nei lalolangi. O leo ngā tutonu o le poto o le atua o lo o iaila na tala le lei. Awina mai e le atua lo na anu pele totas. Nga maliu ma whātau tau le sātau. Mua tātou wanga sala. Tue tū manu malo o ia, na ia maua I tā mua le whaolatanga, tangata mi o tūnu. Le au lo tau wala au aile nganga pa ia whaafowina o lo tātou wola I le poto. Se filifilinga sili atu nai lo le au pito sili o na le lei. O le filifili o le poto o le atua e maua I le ola, o le filifili a Iesu Keriso e maua I le whaolatanga. Ma le tātou sāwa vali I le poto o le atua. E whaia I tātou ma Molimau o lona lofa tūnoa. Tu bawa tu pēle vi inga I le atua le Tama, le alo maleanga pa ia. Amen. Ia se amesi patuati na nulenga o
Tele i lau sunga e whamai. Ia tu sai o le toe tō matauina o le tātou ulenga. E se foi o le aua tā pena e toe tariu i whanua. O alfa moe moe o le kālesi Aoao. Na fuai o na roa malanga mai malwhana. Ia o le aua e tūre nei whananga le lei. Ia male tāua, ia mol pulenga. Ia mea manula, ia ele i fuli mai o lua tua. Ni aua toe whamanatu mo tātou, le poto, sili le poto. A whai e tue tala noa tili le winga o le poto o le atua. Na winga e sili le atua na ilo mea unga. Wha mua le atua i mea unga. Maua le auro ma le ario. Na fa mai e su la Molimau. Ia auto mua i Saofa'i. Saofa'i le atua o ia poto. Fa opo ina mai lea o ia mea uma. Ia tau tau. Ia me ia le atua i lana opo. Ma ia toa mai manuia. Mo lana o na foma. Le tātou pese i le pese o Saonia. Ele au fai pese e whakasai Ashburton. O lagina pes wala watu malwhalolo e tia kono fou sa faofia fa tautuina a Paia'aina le son nafi ia suma i manei ia mole tātou sauninga o Faamanatuga a mole.
le sangi o Paia'aua o le Faamanatuga. O so pe leo na o le ri. Whafunga mai ai upo le whatununga o le talisuanga o le tātou wali o Yesu Keriso. Pe o na maua mai le apostolo o Paulu. Wa foina o maua mai le li le mena o tina atuai a tautou. O le alawa po na whalata ina ai le li o Yesu. Na ia tango ai le areto i a Faafetai. Na ia tofi ai lea mawhai atu i nā tango ia i nā ai. O tino le nei o tofi i masuia o tau. Ia o tau whaine mea Faamanatuga i atia. Ia whapea foi le ipu na oma na ai o whapea atu. O le ipu le nei o whainga fau le lo toto. Ua whamaningina masuia o tau. Ia o tau whaine mea Faamanatuga i atia au. Ia so malama to te whainu ai. Ua so uma to te aia le nei areto, ma whainu le nei to te whailoa tuai le maliwa le li. Sei a toi a whio mai oi. Ua mua on whai e su le tatalo Faai'u, mo ana mea lofa le areto Malewaina, tātou ifo matatalo. Le alie le atua o le ola. Le atua o le puluvanga o tangata uma. O le olo maulunga la Laufiso ma le mātou Timaru ai. A o le atua mai le mamau o le otumu i le alofa. Ma le alofa e o atu lawa i le ngātanga o mea uma. O lau poto ma lau matai sau sili ese. E whausi ai le tangata i le Amataga. O lau whātusa paia lea ma lau fina ngala alofa. Ia ola le tangata ia fōlinga i Laufiso, i lana amio, ia le lei i le tū Faaleagaga. Peitai ane le atuai. Wa ai tui le tangata i Laufiso. Ua lemi ngao le tangata i Laufiso. Ua whātau matatau le tangata o le mea na whaia i lena ia whaia oi. Mai le Amataga o mai o nā sonei i o mātou wau ngā tūpulanga. O mātou atu ai awa le tamai se e whapaia mai mātou. Se e whamangalo mai mātou. Sausauina i mātou i lau toto, Toeaina lo mātou le tusai. Paia whātasi ma mea alofa le areto Malewaina. Ia mātou talia ma ia mātou langona ifu. E tāua lo loto, o lo alofa tu mautama. O le na moa i alofa fua mai. Talia mai ai mātou. O Yesu ala tuaila mātou tatalo. Amen. Ai mai o lea lava po na whalata ina ai lea li o Yesu. Ia tango ai le areto, o ia Faafetai o na ia tofi ai lea. Ma o ia whapea atu. O lo tino le nei o tofi masuia o tou. Ia o tou whaia nei mea Faamanatuga ia tea. Ia so malawa. Tou tea ai. O le whātonunga mō na so, o le whātonunga mō lana i ka le sia o au, e au fia ai ma tātou. Tula.
wale aretu sa dia lo Paia'aga Faafetai. O le whātusa le nā le tino paia o Keriso, whāsoa ma tofi mai mo tātou uma, i nā tangoia i nā ai. Ta lia ma le loto Faafetai, whamanua atu, tusei lo nā lofa tele, ma lona whamaau. ai o si tia le Yesu le ipu mono na so fa pe atu le ipu nei o fengo fau le lo toto fa malingina masu yo to feli me fa maratunga ya tia ya so malava to te fein wai sa pe fo na faya mai lo to fa tai a to auli ya lo ma tu fa feli Oh
ua matatiwa I mātou I le anganga. Ua mātutu lo mātou ola whalewhatu tua. Aoao la ina I mātou, maongatia lo mātou ola, le tele o whita o le ala, ma le nei wholangu. A leo mātou whalongo I o whetalai mai, o oe o le poto moni ke riso. O leo I mangalo ai a mātou sa. O lea foi wa e vala mai, mātou te atu I Laufio, whaola I nai mātou. Fia o mātou lotu. A wāu e toi whaola ina I mātou I lau lama alofa tū noa whāwau. A le winga lea la mātou tāro. Whāwau pēa lo alofa, ina e turi loa ina ai I mātou. Ao sauni e malanga I tau Faai'u ma le tau sanga. A whai e te whina ngano ai. A watu I mātou le tau sanga fōu. Ia vi ia lo mamamu ke riso ala toi le mātou talo. Amen. Asia sira ko kalami o ia Pese Faamanuia. Tātou te Pese fantasi ai, fantasi tu ma tātou, o le whati o leo a I loa mai tātou. Ia, Pese Faamanuia, tātou te Pese ai.
Ali whamai na tātou Tapuaina e siwai na tāua le te manatu le foi ona awhea nei ai sila tātou Pulega me so ne sa mo mal o te wala watu ma le whālalo I sunga ia o Malua sunga ia o Malua e Iakopo ma te malala whare tua ia mautou whanau ia sunga I manei ko pomana na inga mai ia ti malanga ma sona tuai na ko o me tamat tu se me tu asu rosa Manatu e sa whaitatu tala whapulenga naf. A lea sa watu poise vai inga. O lea whatu e toi statu tala I so. Ai mai se foi. E le titi a le tāua nei whamai moi. Ui e le fau tatu pulenga. Tau tala man whānuanga. Le ui inisio whanau o tātou Pulega I Malua. E o le atalia I Iafeta Matolua, ia lewa tausanga whaiwasu, tau atu I le aso nei. E o la ua na o le sa mua tātou Pulega, ina o mawhai tātou mtana luenga, I laro teiteinga Tama atu mama, mai speta. O leo o mai le tau sana. Ia leo o tau sila mai. Ia o lua a ina. I tātou Pulega o leo manuia. O le sunga ia Iakopo. Ia ma le wharetua ia Lisats. Ia ma le sunga ia Timalala. Nala o tulu wharetua. Ia ma le wharetua ia siutatia, ma se awhini. Uma foi na awen tātou tala e whaatei sunga Matalevai. Ma wharetua ia Pekina. E nane foi o sunga I Paia'aua o mai ia whaalawe ma wharetua. Ma le ngālwe na tili. Sa lātou te pena I tausanga. Au alfa moe moe. Whai foi se upu o wātāpua inga tātou Pulega. E le tāpua I nofo tātou Pulega mai na loi ni makako, e o atu Ashburton, I le Malua lau whainga luenga. Tainane foi o mātou sa malanga, o le sunga I whonga tātou Pulega, o le sunga Matalevai, ia whātasi mā. Sa whai masui o tātou Pulega, ia mātou te malanga ina le soni e tāpo ia whaiwa le whanau. Sa mātou oa ma le mauti noa o tāpo ia whaiwa. O le upu ma le ngana māsani o whaiwa e tāpo ia, whaiwa manuia ia. Aina I loa ko I le aso ina oa uma suenga le whai o ilo le manuia, ina o mātou whaiwa ki e whie o tātou usu. O maraso mua, ia mawasile atu mawatete la usura amai, siki atu marai. Ia sorona lua te whate amu usura marai. Te saua mlo ta mapu whama. Ma le tali tonu ma tuu roi le atua, pai mai le atua tō whinga.
Aole I ite ma ua sa wai ma mātou nei e manuia tātou whānau. Le lau tali le atua. Faafetai Aoao o lea pe o toe la langa mai lunga tātou pulenga. I lea vaenga tā ua le soifua auna. Awa e sila fia koe tātou. Ina wa ina ngalo tu ma tuloa Tama. Pai tātou tangana. To tele I o tangata sāle fia mele. To tele. Leo ai nisi o kingame. Na le fia mele. Ai ina o tu. Le lau tātou loai. Na ele la titilimento pena I mawhawhau. Tātou mātua. A fua I tātou pulenga. Tau sanga leto a whā. Le ala ai ureisi mo tau sanga fau pe aulia. To limai. Le awai umai sunga whātonu la son naf. To aonu. Ma le to atas. O leo pasai to fitu. A le whātu atonu tau sanga pe whātau sanga mtanga. Tātou loai. O isi mea ia o tupu. Pe ana le vai loaina, pe ana le whapele festa tūtangara. Ai lawai le whatupu e mea. Ngō lewan whātari mai le atua mo tātou. Ia o lea wa Molimau ina I le aso. Ia, o ia lo leo. O tau mole pa ia māurunga. Tātou pulenga, mālo tau. Mālo pale. Tō tene I oi Malua. Ao lea wa Amataga na utu sawalia le ala I Malua. Whai fo tō te oi Malua, tō te o maro utu taita, sunga le Paia'aua. Tasile mene tā ua mo tātou. O na o tō masi I Malua, e o tō ina o tō, a le la tō o tō whātasi mai li fo mai, le sunga whālamu. Faafetai tele I a popo, Toeaina statu. Ia mestos whanau. Faafetai e Timalala. Tue a se tātia. Ia wātau sinionga na iai. O te tālo Pulega, te tālo Tamai o le kānesia mo tātou uma. Ia I le alofa o le atua. Ma le anga le lei o le atua. Ia tu mau o tō runga I le au noa. O le la sanga mua o le whale Malua. O le amio. O le amio. Tau tinonga. Tau tinonga le atu sauni nei ai. O le amio. Tā pena le lei. O mane loto maulau. A moe moe le whātua tua I le atua I mea unu. Mala o atu I mamalu lau whainga luenga I sunga I te rainga. Mai se rau sunga tuma maa. Ia maia. So mai. Maia lo tua ao. Ia se I Faamanuia. Ia I sunga I Aoao Malua ma la tu whaitua ma nei whanau. Ia lela tu ua tātou mawhitanga. Se aso I lo tue mamau. So mai. Ia I whanau. Awe lo tu Faamanuia I whanau.
Ya. Ese fue la mona. Me fui ngā taulam. Ia le alofa le atua i o tūnunga whānau. Sunga ia au whaitua mnei whānau. Ia o tu i o tūnunga ia le atua. Pese le te le tātau me tamai. Pese lo tupus pese. Ia se tā mea pese nā le lata tu pese ta te whātua whātua i whānau. Fenika Tatalo Pulega. Ia Elisa. Elisa Sau. Ia nei te uha peo Elisa Malua. Ele Malua Elisa. Elisa e alu i Fenika. Mol sila fia Tatalo Pulega. O le Tusi lea mai le kare si Aoao na mai mo Tatalo Faai'u. Sa ili atu Tatalo Faai'u se sui au talabou. Le alu malanga i Fenika, le ala alu le aso lua le aso nei. Sa matou faitala ma le sunga ia tau le alo ma le sunga ia Matalevai. Matou ena malanga i o i soni, atasi ma le sunga te mawhatonu. Whai matou talama sauno mata mawhatonu, e le ise isi o latu Faai'u a latu Pulega. E le ise whanau a latu Pulega ia. Ai whapea mai lo tuatu i lau sunga Toeaina ma lau tō Pulega sa ili estas. E alu le wanoa lea, ia na usiringia lea le sunga iau tete. Ia sa no mai sunga tete le ise isi. Singia fwoi sunga Matalevai, le fwoi stas whanau o lotu. Malu sunga ia fiso ma le sunga ia Asoiva tatu tele iso tai ma tatu tele iai fwoi le aso. O lea ua mo mia stas. No kāturo lea ia, o lo iai lo a fine Faaleagaga. Te manatu o lea la sau e alu i le malanga lea. Ia, lea la o a whailoi tonu la. O le tamaitai a winona e Elisa tupa. O le au lotu e Ashburton.
O ia lea le malanga e lua wa Yesu. Leo ai a whanau e Pasifika, Elena o Samoa. Leo ai whanau le Kalesia. E oi se vaenga le ngā wenga wha missionary a Fenika i Sauti. Lea ngai o le asolua i le pō, le asolua i le tula e tasi le wawea. Lea malanga ai. O manawa e mai mamea. Ia nei te o i loa muli ane Pulega na whapea lale. Na le aua whanumi atua Toeaina le mea. Ne ai. O umao na soala pule nisi lo whenga wenga. Lea lawa mau ai sui o tātou Pulega. O whone tā ua le mātou whono la su tēnei a Toeaina umale. E kālesia tātou nei walsuru e kālesia e whakasai usila. Lea whela na awhi ane na mātou tala matā ua ia le sui o tātou a New Zealand atoa me la alu malanga. Ia mele whakatei le tua, ia whau e eisi whanau o tātou Pulega, o leo le a malanga. Tātou tutalo i le atua, ia manuia le whinga malanga. Elisa, ia, lena e alma le tāla Pulega. Te alu foi maloto o Pulega nei, te alu ilunga le ingoa Pulega o Otago, tanga lenga New Zealand. E te leo alu i lunga le EFKS Ashburton. Te alu male i loa, le atu tano atu, tātou Pulega. Na lofa le atua pui oi. Na la mea i lo wola whatasi mautou, ma le amalanga mo se whamwe moe le lei. Whai umai le kālesia me umal malanga. E sa so tai ma le whiama te utupe an pō, tātou tana luenga, i le tūlanga o tupe malanga ma alauni. Ia, le ala leo whai lo atu ai mo lo Tusi. Ia, o se aono le lei, a whai fwoi te o ane whasoa le kālesia, ia, o na whai fwoi na moa ni aonoa, o nisi tukulanga a le tātou Pulega. Se mwes patpatere na, ia, o se aono, ia, whaasino tātou Pulega, Faafetai, ia, o miela mwana. Faafetai tele i sunga i Faafeagainga o ata punaina o nei tāpuainga. Faafetai o sunga i whaira Tusi, ia mo le tala whare lotu, me se lava o tau whaamau kokoina o lea maenga tāua. Tala whare lotu au lotu mai kālesia Faamanuia le atua. Faafetai i sunga i Matalevai, o le sunga i Asoiva, ia mo nisi o maenga o talo, mo Tusi Faia, ia Faafetai tele Faamanuia le atua. La sunga i fo mai, ia o mātou tala, ai le umal kia tau talapea. Faamanuia le atua i lo tuliu atu whanua, ia wā le whātari tali mai o le kālesia. Faafetai te pena ina o Faamanatuga, ia maulunga le kālesia, maisi o le mawhtanga tina, ma sunga le patua, e kina, Faafetai tele, ia mo le ta pena ina o Faamanatuga, Faafetai e whionga ti akono, ia mo le tautuina, o le nei sao ni Paia. Au fai Pese. O ese le mea leo o iei le tau fai ngā tātou fai Pese. O la ala, te le pōla ala aihunga e ko, o la ala aihunga. Faafetai, ma nei Pese, Faafetai tēnea, au te rei whaleanga i se fai Pese. Ai au nofo mo ngā wāni, e mā loa tamana nuanai, o le mea te whētua ai, Saofa'i e tangata, o pula tangata, o le Pese e tangata. Nānei, o whanau noa tangata rene Pese atu i. Tui leanga atu e Pese. Ia le ngal whinga le Paia'aua, a masau rene po atu i. Ia, Faafetai tēlea, alo, Faafetai sunga i Paia'aua. Tai au i Pese, ia maulau tauti ngai ni ngā luenga. E ia ina masani ngā kisi pore le umaturole me whapea ia tātou maroro. Tātou e mai furisi me tau sanfou le ai. O le whaia whinga nā. Mantua e whailisi rotu da sale le mana. Ia mo whai tātou ngā luenga whala mai Pese. Ia Faamanuia tele le atua. E lei titi le Faafetai le
tātou Tama, pensione maloloia, tua mama i speta wa le lawa i whiawhira tātou whiau. Le ngata i tātou whaltuwhinga ma le whautua mai. Ia me se foi o tāpo inga, whaumanu mai. Ia, ina ngona lo te Faafetai ma lo te maunalo i le atua. Ia ono laso i fua ngana lue, me se foi le sunga i a Fiti. Ia ma le whaletua ia mamele, Faafetai tele, Faamanuia le atua. Ia, lo whamaia le atua i Toeaina le aso lo toe. Watu le atua le soifua ma le ona. Ia, maua i foi tātou maafutanga fia le tau maafutanga. Ia se iao ina tātou tau maamai. Almanuia ma le file mo le atua o lo mātou Tama. Le alofa sili eso Yesu Keristo lo mātou ali, ma lo mātou whaola. Maafutanga le motusia e whaiapea ma lo wangangsa. Ia tu mauna wale o mātou runga. Malunga o whanau Kerisiano whātua umai ni narolangi. Ni lo aso māsu umai o atu le whamau na ma.